Tigarase amangana arengete chiseminigo ekiombe kemo kimanyikante buna Minto Foundation ekibwata babwatani korwa CNC ya America kyabiriye kubwatuka obokonyi gochiase abaoroki wase skuru ya sekondari ya Amasege yotoka se wodi ya Ichuni ebunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii nakorengana babwatani aboni go barengete koenekia buna abana bali bakorwa se chinga chitari kwenyara babere bagokonyeka nebinto au ase okogenderia chisemi chabo ase skuru asibono babeire bakubakanira chibesa cy'uburaro ase skuru yo inyorabuna skuru yo negati skuru cyabete cyabachigokore bya asa matemo manene a KCSE umwaka weta ase yabwate eminia 7.7 omurikeito Dorcas Kemuma namake Unenchere ya moyo gosira aborokiwa ime yorogongo rwa Gusii ekiombe kya Minto Foundation nigo kyabwatukirwa bokonyi ucha asa aborokiwa besukuru ya sekondari ya Masege yegotoka ime wodi ya Ichuni ebunge ya Nyaribari Masaba ime county ya Kisii ekiombe kyo kibwate abamenyi kurwa asense ya USA nigo bono kierure gosira aborokiwa besukuru yo bali bakuru ase chinka chintaka asokwana kingabaro kiwabo banyorire chisemi chigwenerete asebono bw'abatoko bokonyi bogosira abana bo eriko nyoro abomenyo ase eskure yo ya Masege Kwarispa wasori ingando moraiwe kyombekea Minto Foundation ekyombekera ari chinse ya maiko abana ba Gusii barwete gaiga bachikwirigeriga ari ya maiko lakini tokoira nanka twarara ngai togotema tokonya bamya Minto nari bakwimuka igoro rero toregaiga ase skuru ya Masege secondary school twacha ko itanga ni gukwana n'abana ko ba mentorship career coaching nande twacha gukorora abana bari bare ase Minto scholarship program torere na kibagenderete ndintu kibaganeti na bitwabarete na rero nandi baranyigenderere basoma bya samana uri bwate mechanga kurunka berinde ryo abana bakine skuru gaiga bari abana babachikoba all round well bana bengenjo kurikise mu chonstari masomoka bakonye kinyoro abarayikurase kiombe kyo nigo bagokeire amatokeo yo mwaka oeta o 2023 ase skuru eyo yarenge gati ye skuru chiri chabete chikokora bya ase amatokeo abo akirasi ge 12 Ige skuru eyo yabwate emini iya 7.7 asebono yireta baroki gwachimibere nemerongevere ase chi university Togwa kambi yamana sana so mwalimu ase amatokeo mayabanyora kulu KCSE umwaka ulioweta mwalimu matare na balimu ba Masege secondary school biyamana sana ase gasi mwakora na nemugenderere okore gasi yimo no mono na ria bana abatigarete bagosoa form 4 bono na barabu baranyore gweta na gweta ni gapu Minto yo toregaiga asa support system togokonya balimu togokonya barai bali barororo bachonge tutogocha imetwa konye kegeranto minitiga ekiombe kyoni go gyasira aboroki gwa korwase chinka chintaka asebono babakanira chibesa ase skuru eyo elikweneke aboroki gwa basoire komenya ase eskuru eyo nenchere ya moyo ko basira aboroki wabo igega Masege tokonya abana 20 bana kilore form 1 abana komiba chigosoa form 1 abaje gusoma koyo abana baringe umwaka uri 10 baringe day scholars bakwenda tabairana barana abantu basira tamento mukia basoi boarding erinde banyaro bakonye uranya rwasabarimu erinde ryo banyaro barabye system cyabo Omwalimu omonene ase skuru eyo ya Masege nigo bono agokera egitambo kerekyo asabairaneria ng'ambu ya mono asogosira aboroki wabo asate bamna nigo barachi gokora omukia nabo igo kwenekia matokea amaya omwaka ogocha. So I want to thank you for the support you have given this school, making people who are vulnerable to also smile, particularly what you did from last year, where you came in handy to assist students who were about to drop from joining high school. I want to thank you and your team, Madam Rispa, and the team from Minto Foundation. I want to say that as a principal of this school, I acknowledge the friendship that we have started, and I'll be able to execute my mandate as we have agreed with you. Be assured that the students you are sponsoring are in safe hands. Ndizi TV, Dorcas Kemuma.